Wid tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ d Ḥend Saɛdi i yellan ussan-agi di Montréal, di Kanada s umata, yesɛa kra n yisaragen d iskasiyen ara wen-d-ixdem, yiwet di tmaneɣt n Kanada, Ottawa, tis snat n Montréal, tis tlata di Sherbrooke. Nenna-yas tura d 20 yebri, d asmekti n tefsut n 80 d 81, 2001. Ur nesteqsay ara Ḥend Saɛdi, akken nuɣ tanumi, acu d-yeḍran, yak teẓram-t-id, twalam-t-id di TQ5, amezruy, teẓram belli ittekka, d netta i d-iɛerḍen Mulud Mɛemmri akken ad d-iruḥ di 10 meɣres, i taggara, taggara. Wagi twalam-t-id. Maca, aseqsi-w i Ḥend Saɛdi, tazwara, ad s-iniɣ azul fell-ak, anṣuf yes-k a Ḥend. Azul, azul a Racid, tanemmirt imi i d-necdem ar dagi ɣur-wen akken ad d-nemmekti d acu i d 20 yebrir, yesɛa lmeɛna aṭas aseggas-agi. Tinubga-agi n Ḥend Saɛdi la tettekka deg-s aṭas n tudikliwin, l'Association culturelle amazigh Ottawa Hall de Ottawa, la Fédération amazigh de l'Amérique du Nord de Montréal, akked l'association Dihya de Sherbrooke. Aseqsi kan akka bac ad neffeɣ kan si les questions classiques a Ḥend. Keččini tettekkaḍ, telliḍ, tekkrem-d akkenni des collectifs anti-répression di tallit-nni n 80, tura aql-aɣ deg-s tura, d acu d tamuɣli-inek? Axaṭer dɣa 20 yebrir-agi, c'est la répression. Axaṭer 20 yebrir, kecmen-d iǧadarmiyen s iqjan, s les kalachnikov, rẓan tixxamin n inelmaden, ssakin-ten-id ɣef 4 n ṣṣbeḥ, wa yebra-d iman-is di ṭṭaq, wa mkul wa amek. 20 yebrir, cfiɣ-d nekk imi d-ruḥeɣ 20 yebrir ɣer ṣṣbeḥ, ufiɣ-d iǧadarmiyen di tewwurt n tesdawit Ḥesnawa. Ass-agi, lewṣayef-nni, d ass-agi i d-yuɣalen. Ass-agi, ssawlen-iyi-d, nnan-d belli iǧadarmiyen akk, neɣ la police, zzin-as-d i tesdawit-nni n Ḥesnawa, Tizi Wezzu, i wakken inelmaden neɣ imdanen akk i d-yettasen ar dinna ad ddun, ad ffɣen s abrid, ur ten-ttaǧǧan ara. D annect-nni i d-yuɣalen ass-agi. C'est la répression. Akka i s-yenna winna, tout ça pour ça. 42 iseggasen, nuɣal dayma la case de départ. 20 yebrir, ulac taddart ur d-neffiɣ ara ar berra. Pour dénoncer la répression-nni, attan tuɣal-d ass-agi. Ass-agi, ṭṭfen waqila Belɛid Abrika akked yiwen umeddakel-is, Ṭaher Aric, neɣ voilà, yernu d acu ruḥen ad xedmen, ruḥen ad xedmen tamuqint ijeǧǧigen, wakken ad mmektin ayen yeḍran di yebrir 2001, axaṭer 20 yebrir-agi aṭas i yellan, mačči ala yiwen, yella win n 80, yella diɣen ayen yeḍran di Gugur Yebrir, Magu, acḥal i mmuten. Di 80 ulac lmuta, yuɣal 2001, mmuten aṭas, aṭas, am wala n Kamal Ircen, yuran Liberté s idammen-is. I wagi akk, bɣan ad ten-mḥun, bɣan ad d-rren amzun akkenni ur yelli wacu yeḍran. Annect-agi ur yezmir ara ad t-iqbel lɛaqel. A Ḥend, keččini s tirmit i tesɛiḍ akka kra, d acu d iswi udabu-agi tura, puisqu'il interdit toute forme d'expression, tura yiwen ur yezmir ad ixdem asarag, ur yezmir ara ad isfuggel neɣ ad ismekti akka kra ayen icudden s amezruy-nneɣ. D acu yettnadi udabu? Acu yettnadi udabu? Wallah, ma ẓriɣ acu yettnadi, ur zemreɣ ad k-d-iniɣ, netta bedda wissen ma yeẓra acu yettnadi. Yettnadi ad yidir, yettnadi ad yeṭṭef, ayen nniḍen ur cukkeɣ ara, yeɛni yesɛa lmeqsud akka ibeɛden, yesɛa iswi akka s lebɛed, yeɛni ur d-iban ara lḥaṣul. Ur d-iban ara. Ur yesɛi ara akk lmeɛna, ur yelli wacu yeddan deg ubrid ara tzemreḍ ad d-tiniḍ yella wanda yessufuɣ, xas di leṣlaḥ-is netta. Ur fhimeɣ ara, axaṭer mi ara nwali anda tamuḥeqranit n Butefliqa, anda tessaweḍ, nekk ɣileɣ wagi ilaq ad t-nettu. Ilaq ad t-ttun akk Izzayriyen, yeɛni, le mépris du peuple, neẓra anda yessufuɣ. I taswiɛt-agi ur walaɣ ara d acu lmeɛna yesɛa ubrid-agi i d-yewwi. I netta bedda, taswiɛt-agi ur t-id-sfehmen ara. Ad nesmekti kan, tanemmirt, d taḥawact kan d tamecṭuḥt, akked Ḥend Saɛdi. Ad yili, akka i t-id-nniɣ, ass n lǧemɛa-agi, 22 di yebrir, di Ottawa, s yiwen usarag, imi isemma asentel-ines tutlayt d tmagit. Ma yella d asarag wis sin di Montréal, ad yili akked la Fédération Amazigh d'Amérique du Nord, s usentel mu isemma Légitimité politique et instrumentalisation de l'histoire. Annect-agi di Patrouille Prévost, 7355 Christophe Colomb, l'intersection avec Jean Talon, ur tettut ara ad truḥem s tuget ɣef 2. Akka i ttwalim di l'affiche-agi, u tis tlata, kraḍ, ad tili di Sherbrooke azekka-nni, ass n lḥedd, d 24 yebrir. As tiniɣ tanemmirt a Ḥend. Tanemmirt i kunwi i d-iheggan akk les rencontres-agi, wakken ad nkemmel abrid-nneɣ, axaṭer mazal ur nessaweḍ ara s iswi-nneɣ. Nekkni nebɣa acu, neẓra acu nebɣa, ma d adabu-agi ur neẓra acu yebɣa, nniɣ-ak netta bedda s wissen ma yeẓra acu yebɣa. Voilà. Tanemmirt-ik a Ḥend. Ihi, akka i d-tusa taggara, ad t-nemlil s lǧemɛa, lḥedd akked ssebt, sya ɣer din, ur d-nniɣ qqimet di talwit.